Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Dennis manipud Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Iti las-ud ti tallo a tawen nga agasawakami ken ni Michelle, adu ti nabaliwan iti biagko. Sigud nga agmalmalem ken agpatpatnag a kaduak dagiti barkadak iti inuman. Saankon a naaramid ita, ta trabaho balay laengen ti ayanko iti inaldaw. Gapu iti daytoy, kanayondak a kantiawan dagiti babarkadak no kasta nga agkikitakami. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Dennis ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Ay, ania met, Dios met ti order mo. Peso. Saanakon nga agin-inum iti arak. Ammoyo met dayta. Ay, itatayo la nga agkikita. Ngem Dios ketdin ti inumem. Ay. Wen nga, Peso. Ay na, diak ngamin kayat ti mabartek. Nasken nga agawidak a masapa. Ania? Kunak man, no 5 nga orastayo nga agiinum ita. Birokennak ni Michelle. Under disaya ka metten, pare. Kabutengmon ti asawam. Wen nga, Peso. Apay ngay? Saanka a pa-under ken ni misismo, a? Dakkel nga insulto dayta iti kinalalakim. Ha? Kitaentakami. Saankami nga agpapa-under iti asawami. Oh. Iti uray kaano man, saan a mapasamak kaniak ti kasta. Siak ti masurot idiay balaymi. Kunak man no kunam a marabianka, ta nagkikitakayo kadagiti babarkadam. Ay na, agpatpatnag dagidiay nga agiinum. Narigat ti ma-hangover. Okay laeng met nga aginumka sagpaminsan. No inawisdaka dagiti barkadam, mapanka, tapno awan ibagbagada. Napanak met. Nagkikitakami. Pinatgak ti awisda, ngem Dios laeng ti inorderko. Imbag a, ta saandaka a kinantiawan. Ay, kinantiawandak ngarud. Ngem, saan a bale. Saanak met a matay no kantiawandak. Impampaminsankon a ti nagbalbaliw. Maragsakanak iti dayta. Ayan dagiti ubbing? Nakaturogdan a. Nagsangsangit itay ni baby. Ngem naturog met laeng. Kasla ur-urayennakan sa. Ibagak kenka, agbalinto a papa's girl dayta buridekta. Ay, wen gayam, adda kadi papanam inton bigat? Sabado inton bigat, awan serrekko iti trabaho. Isu a ditoyak laengen balay. Apay? Immay ngamin ni Daddy ditoy balay itay. No adda kano wayam, mapanmo tulongan a mangtarimaan iti tawa idiay kusinada, idiay balay. Ay, ket wen a, dayta la gayam. Kabaelan koma ni Daddy, uray awan kaduana. Ngem ammom metten, addan edadna, ay, amangan no mamartiliona pay ti ramayna. Nalpasen ti tawa a tinarimaanta. Wen, Daddy, nalpasen. Agawidak metten. Nay, tagsapakan nga agawid. Agurayka pay a. Ditoyta pay. Adda mapanko alaen idiay uneg. Aginumta man pay. Ha? Ay. Ne. Arak met ken baso dayta awitmo, Daddy. Ala, agtugawka ta aginumta. Ay, sa pay imbagak ken ni Michelle nga agawidak a dagus. Ta rummuarkami kadagiti ubbing. Relax ka kadi laeng. Kas panagyamanko kenka, pagsatenka man. Siakon ti makaammo ken ni Michelle. Mabiit laeng ta awagak. I-loudspeaker ko, a, tapno mangngegmo. Hello, Daddy? Michelle, marabian nga agawid ni lakaymo ita. Ne, apay ngay? Nakasaganakamin a rummuar, Daddy. kasukaten dagiti ubbing. Itantanyo pay laeng dayta a lakadyo. Ta aginumkami man ken ni Dennis ita. Ngem, Ita laeng daytoy. Paramanak man met iti street-side nga arak, toy paboritok a manugangko. Sige man laengen, Daddy. Dakayo a talaga. Sige ngaruden. Bye. Nangngegmo met siguro ti panagsaritami iti asawam. Wen, Daddy. Agpatpatnag ita nga aginumta. Nabartekakon, Daddy. Daddy. Ayanmon ngay, Daddy? Kunam man no agpatpatnagta nga aginum. Pinanawannak metten. Ay, intulodkon ni Dadim idiay siledmi. Ta agidda metten ditoy semento. Kasta unay ti bartekna. Ay, kuna man no siak ti permi ti bartekna. Ni Daddy met gayam. Alaek laeng dagitoy baso ken saucer ditoy lamisaan. Ta amangan no masagidmo ket matinnagda. Sige laeng, Mami. Nabartekak metten. Ala, inka metten maturog idiay uneg. Adda insaganak a pagturogam. Ay, agawidakon, Mami. Ur-urayennak ni Michelle. Makadrive ka iti motor? Kabaelak, Mami. Asideg laeng met ti balaymi. Ngem highway ti pagmotoram. Ammom metten no kastoy a rabii, nagpartak dagiti lugan. Dika agdanag, Mami. Kabaelak ti agdrive. Ala ngarud, agannadka, ha? Ay, wen, Mami. Ni Daddy, kantiawak man inton bigat. Isu met gayam ti immuna a nabartek. Naperdi met gayam ti silaw ti motorko. Ditoyak igid nga agpataray. Tapno... Ah! Sadino ti ayanko? Addaka ditoy hospital. Ha? Ania ti napasamak? Nadisgrasiaka. Nasagidnaka ti bus ket naipurruakka. Imbag ta adda nakakita kenka iti nakaipurruakam. Ket isu ti nangitaray kenka ditoy ospital. Kitaem man laeng ti disgrasia ania. Nabartekka pay ngamin. Ikarik, diakton aginum. Saanen a maulit pay daytoy. Imbag ta gasgas laeng ti nagun-odmo. Ngem, eksaminendaka pay. Isu a nasken nga agtalinaedka pay ditoy ospital. Ay, pakiawatmo man kaniak dayta cellphone. Awagak man ni Daddy. Kantiawak man. Dennis. Apay nga agsangitka? Awanen ni Daddy. Ania't kayatmo a sawen? Saanen a nakariing. Adda ngamin sakitna iti puso. Ania? Addaka pay la gayam ditoy ospital, pare. Wen ngarud. Ay na, masikuranakon ditoy. Manon nga aldaw a saanak a simsimrek iti trabahok. Ay, ket agpaimbagka, a. Ay, mayaten. Mabalinakon a rummuar. Kunak man no insardengmon ti aginum iti arak. Inawisnak ngamin ti katugangak. Diak metten nakapagkedked. Kanayonnakami idi a palagipan a saankami nga agdrive no nakainumkami. Ngem sika met ti naglabsing iti dayta. Ay, nagrigat ti disgrasia. Talaga a narigat, a. Ita man ti napasamak kenka. Ay, diak pay ketdin nakapan iti pamunpon ti katugangak. Nadamagko met dayta. Ania met ti napasamak kenkuana? Ay, wen ngarud. Ay, umaydakanto bisita ni Pare Tom. Busy ngamin ita. Adda idiay abroad. Business trip. Amangan no awanakton ditoy ospital. Nakaruarakton siguro. Ay, ket agkikitatayo man ngaruden, a. Eksakto inton sumangpet ni Pare Tom. Hello, Pare Tom. Hello, pare. Nakasangpetakon ditoy Pilipinas. Nadamagko a naaksidenteka kano. Wen ngarud, pare. Nabartekka met gayam idi nadisgrasiaka. Unaykan, pare. Agin-inumka pay met gayam. Pinagbigyak laeng ti katugangak. Dakami a kanayon a mangawis kenka nga aginum, dimo pay mapagustuan. Ay, pasensiakayon a, pare. O sige, pare. Agkikitatayo, ha? Sige, pare. Ditoy pay laeng ni Mami. Ta agmaymaysa met idiay balayda. Kaasi met. Wen a. Dayta ket ti rigatna no awan dagiti kakabsatmo. Ammom met nga addada amin idiay abroad. Wen. Ania ngay dagiti naka-display dita cabinet? Dagiti iduldulin idi ni Daddy nga arak. Ha? Apay nga adda dita? Ket imbag la nga ipasango a, no adda umay a bisita. Malaglagipko ni Daddy no makitkitak dagita. Alangan met nga ibelleng. Imported dagita nga arak. Diakon kayat ti aginum. Kunam la dayta a. Ay, inkarikon a saanakon nga aginum. Ala, baybay-am ngarud dagita nga arak dita a. Display dagita. Ni Mami ti nangitugot kadagita ditoy balay. Nay, manaynayonan sa dagiti arak a naka-display ditoy cabinet. Wen, Dennis. Ta karaman diay impaw-it ni Manong ni Michelle dagitoy dadduma ditoy. Napunnon dayta cabinet iti arak. Diak met mabalin nga iyawid idiay balay, ta saanak met nga agin-inum. Uray ditoy balay, Mami. Awan metten ti agin-inum iti arak. Mabalinmo nga iregalo kadagiti gagayyemmo, iho. Ha? Ay, wen ania. Inton agkikitakami, regaluak ida iti arak. Tagay, maysa a case a beer ti inordermi, Pare Dennis. Nay, nagadu metten. Ket adda pay regalok kadakayo a dua nga imported nga arak. Wow! Imported a talaga, ah. Para kadata dagitoy, Pare Tom. Sige man. Ramananta man daytoy regalo ti under the saya. Ne, Pare Tom, dika koma met agsao iti kasta. Pudno met nga under the saya ni Pare Dennis. Isu a saanna a kayaten ti aginum. Saan met a kasta, pare. Apay, Pare Dennis, saanka kadi a talagan nga aginum? Agasem ngay dayta maysa a case a beer a pagsasanguantayo. Ay, sorry a. Talaga a saan a mabalin nga aginumak. Kita man, under the saya a talaga. Kabutengna ti asawana. Sumardengkan, Pare Tom. Dinak aw-awagan iti kasta. Kagurak a denggen. Kaguram a denggen ket isu met ti pudno. Sitsitannaka laeng ni baketmo ket agtartaraykan nga agawid. Aglablabeskan! Oy, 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 Pare Dennis! Ne, ne, ne. Kinuelyonak metten, pare. Agang-angawak laeng. Ay, pasensiakan, pare. Ala, ituloytayo ketdin ti agraragsak. Pasensiakan, Pare Dennis. Ay, okay lang, pare. Oh, lukatakon daytoy maysa a bote a beer, ah, para kenka, Dennis. Thank you, pare. Pare Tom, daytoy met ti para kenka. Agyamanak, pare. Sige. Cheers tayo! Cheers! Cheers! Oh, lakay. Apay a nakadumogka a simmangpet? Kumusta ti panagkikitayo kadagiti gagayyemmo? Dandanekami naglaban ken ni Pare Tom. Ania? Ta apay? Kasano? Permi ti kantiawna kaniak. Diak nalapdan ti riknak. Ket daydiay, kinuelyok. Ania aya ti ikankantiawda kenka? Under the sayaak kano. Saanka met nga under the saya, a. Apay a kasta ti ibagbagada kenka? Gapu siguro ta saanak nga agtagtagari. Isu a kantiawannak tunggal agkikitakami. Sika ketdi met, tinutupam pay laeng diay kumparem. Nagkiddawak met iti pasensia kenkuana. Ngem, ay na, kasla madi latta ti riknak. Ammom met a saan a pudno ti kantiawda kenka. Binaybay-am la koman, a. Ay, nalpasen. Napasamaken. Ay, amangan no guraennakon ni Pare Tom. Ay, saan met koma a mapasamak dayta. Idi pay babbaritokami nga aggagayyemkami. Mapirdi laeng gapu iti daydiay a napasamak. Ay, ket sikan a ti umuna nga umasideg kenkuana. Sige, ta awagak. Regaluam iti imported nga arak. Ne, pare, apay a duata laeng? Inayabak met ni Pare Tom, ngem busy kano met. Ay, nasakit sa pay laeng ti nakemna kaniak agingga ita. Diak man ammo kenkuana. Nagsaritakayon saan aya? Wen, ket awan kaniakon daydiay. Ammom metten ti ugali ni Pare Tom. Nagbayag nga agbao ti sakit ti nakemna. Ala, manganta laengen ditoy restaurant. Saantan nga aginom. Saggaysata laeng a bote ti beer. No agkitakayonto ken ni Pare Tom, ikumustanakto laengen. Ta ultimo awagko kenkuana, dina sungbatan. Bay-am, makaamiristo met laeng daydiay. Wen, pare. Ket bareng agsubli ti napintas a linnangenmi. Wen ngarud, saan a buo ti barkada no awan ni Pare Tom. Wen ngarud, pare. Ay na, makapamiss met daydiay a kumpareta. Dimmistansia kaniak ti kumparek a ni Tom gapu iti daydiay a napasamak, Mr. Lonely. Ket agingga ita, mano a bulanen ti napalabas, saankami pay a nagkita, ket saannak pay a kinasarsarita. Uray awisenmi, adda latta rasonna tapno saan nga agpakita. Daytoy man ti kapadasak. Toy pagayammo, Dennis. Dennis, pagayamko, nasayaatka nga asawa ken padre de pamilia. Saan met a dakes no makipagkitaka sagpaminsan kadagiti barkadam, ket pagbigiam ti awisda. Ngem tay kunada ngaruden, drink moderately. Ket ala, ituloymo ti agbalbaliw para iti pamiliam. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Dennis a taga Nueva Vizcaya. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Mildred a taga Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nangnamnamaak iti panagsubli kaniak ti boyfriend ko, ngem napaayak. Iti dayta a napasamak, kasla awanen mamaay ti biag kaniak. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Mildred ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Arnold, kailiwkan. Mildred. Kua. Ania? Dinak kadi kailiw? Kasano nga ammom nga ita ti isasangpetko? Nasao kaniak ti kasinsinmo. Isu nga dayta, diak impakpakaammo kenka. Ket inuraykan ditoy airport. O ania? Intan! Addan tay van nga inarkilak. Agur-urayen. Pasensiakan, Mildred. Ngem, adda sabali a mangsukon kaniak. Sige, ditakan. Ha? Arnold! Mabiit laeng! Agsaritata pay! O, adtoy ti danum. Uminumka. Ay, unayen. Dimo latta koman sinukon idiay airport. Sayang pay ti panangarkilak idiay van. Kapilitan a binayadak latta. Ket wen a, ta inarkilam ngarud. Pinakpakanko pay diay driver. Natural. Narigat met a manganka a saanmo a pakanen ti drivermo. Ta gayam, adda sabali a nangsukon ken ni Arnold. Kaayan-ayatna la ketdi. Wen kano, kaayan-ayatna daydiay idiay abroad. Immuna a nagawid tay babai. Lima a tawenmi nga agayan-ayat. Ngem kastoy met ti inaramidna. Ay na, saankan a masdaaw. Gapu ta dinaka met aw-awagan. Ken maysa, sabali ti naganna iti Facebook. Uray kasta, nangnamnamaak latta. Imbagak kenka idi a dikan mangnamnama kenkuana. Ta sigurado nga addan sabali a girlfriend-na. Bea. Ala, huston. Dikan sangit a sangit a kasta. Bay-amon, nalabit a saan a dakayo ti naikari iti tunggal maysa. Bea. Maki-boyfriend-kan iti sabali, ta insukatnakan ni boyfriend-mo. Hello, Arnold. Agsaritata koma pay. Kayatka a makita. Imbagak metten kenka idiay airport nga awantan. Nabayagen. Please, iti maudi laengen a gundaway. Sadino? Agkitata idiay sentro. Iti maysa a nalatak a restaurant. I-text-ko kenka no ania a restaurant. Kaano? Ita met laeng, gapu ta day off-ko. Sige, iti oras ti alas 3. Sige, patganka. Bye, Arnold. Siguradoka iti dayta nga aramidem? Wen, Bea. Isu a kuyogennak. Sige. Iti daytoy a gundaway, kayatko a tungpaen ni Arnold. Derderek ti rupana iti tungpa. Nasayaat met ta immayka, Arnold. O ania? Kumusta? Ania kadi ti ibagam kaniak, Mildred? Mano a tawen nga agayan-ayatta. Ngem idi nag-abroad-ka, naglakanak nga insukat iti sabali. Mildred. Isu nga ita, daytoy met! Mildred! Nasakit kadi, Arnold? Nasaksakit pay ti inaramidmo kaniak. O ania, agawidtan. Aglugantan dita nakapila a jeep. Saan pay. Kayatko ti aggatang iti kawesko. Dagitay kawes a nginginaan. Ha? Ipakitak ken ni Arnold a kabaelak ti agbiag nga uray in-break-nak. Hustoka. Nasayaat no kasta. Ngem huston ti panagibalesmo. Bea. Dimon gamden ti makisinnarak manen ken ni Arnold, ket tungpaem manen. Wenno dika koma agpanunot iti madi kontra kenkuana. Ta saan kadi a kasta ti maiparbeng? Saan a maiparbeng. No dinakan kayat ti lalaki, di bay-amon. Ala, agawidta ketdin. Inta ket aglaba, ta adda trabahota inton bigat. Oh, adtoy ti juice-mo. Agyamanak. Ammom, Mildred, kasla diak pay la patien ti inaramidmo a nakisinnarakka laeng ken ni Arnold tapno tungpaem. Saan a nakatimek diay tao. Kurang pay daydiay para kenkuana. Kalpasan a tinungpam iti namindua, rimmuartan iti restaurant. Saan a nakatagari ni Arnold. Kasdiay ti maiparbeng iti kas kenkuana. Pulos a saan a nakapagsao, ta dimo inikkan iti gundawayna a nagsao. Impapasko la ti sakit ti nakemko. Ket ita ta nakabaleskan, Lipatem met siguron. Sapay koma ta kasta. Ngamin, uray kasdiay ti inaramidko kenkuana, ay-ayatek latta met. Ha? Wen, Bea, ket kasla diak kabaelan a mapukawkon ni Arnold. O ania, Dario? Sumurotka kadakami? Agdiskotayo inton rabii. Disko? Wen. Apay, dika kadi pay nakastrek iti diskoan? Talaga a saan. No kasta, sumurotkan kadakami. Iti kasta, mapadasmo met a. Sige. No mano ti gastos, paggugudwaantayo. Okay? Sige. Awan parikut iti dayta. Oh, sige! Uminomtayo! Enjoy! Hoy, Mildred, naglakaka a nabartek. Kitaem man, dimon sa metten kabaelan. Kabaelak pay! Hoy! Uminomka! Hoy! Dika aglaaw, a! Mildred, nabartekkan a. Ti nasayaat, rummuartayon ditoy. Ania? Rummuartayon? Apay ngay? Uminomtayo pay, a. Nabartekkan, Mildred. Saan pay? Sige, Bea. Asibayentan ni Mildred. Ta rummuartayon ditoy diskoan. Hoy, Mildred, agriingkan. Maladawtan iti trabaho. Nagsakit ti ulo. Inka ket agdigosen. Saanak pay la nga sumrek. Ania? Sika lattan ti sumrek. Maturogak pay laeng. Ngem adu ti nasken nga iringpastayo a trabaho. Basta diak kayat ti sumrek. Sumrekka no kayatmo. No kasta, aggustoka ken ni Mildred, Dario? Wen, Bea. Ngem ammok a dinak kayat. Isu a diakon imbagbaga ti riknak. Kasano, adda ngamin sigud a boyfriend-na, ngem insukat ti boyfriend-na iti sabali. Kasta gayam. Ti rigatna, saan latta a malipatan ni Mildred. Gapu ta inayatna iti husto. Ngem padasem a sarungkaran ni Mildred. Ania ti ammom ngay, no maibaw-ing kenka ti matangna? Wen man nga agpayso, Bea. Sarungkarak inton rabii. Oh, adda ita. Nakasaganan ti pagsanguanyo. Inton madamdama, addan daydiay, ta kasta ti kunana kaniak itay aldaw. Ni Dario? Sarungkaranna? Wen, awan dakesna. Ammo, Mildred, no siak laeng ti magustuanna, saanakon nga agpangadua pay. Sungbatakon a dagus. Ngamin, nasingpet ken responsable. Ay, di pay la ngarud sika ti umayna sarungkaran. Nagsayaat ket koman. Ngem sika met ngarud ti kayatna. Oh, adda itan. Isu la ketdi daytan. Mabiit laeng ta innak ilukat ti ridaw. Saanak nga agpilit, Mildred, no dinak kayat. Ngem bay-am koma latta a makisinningedak kadakayo ken ni Bea. Saanka koma a gumurgura kaniak. Dika agdanag. Dika kagura. No kayatmo, uminumta. Innak gumatang iti arak. Agsangota. Ha? Wen. Ammom kadi, Dario? Kastoy ti kayatko. No ngamin nabartekakon, makaturogakon. Gapu iti dayta, makalipatak. Saan a maiparbeng dayta, Mildred. Madadael laeng ti salun-atmo. No kitkitaennak, kasla naragsakak, saan kadi? Ngem ammom kadi, nagsakit ti kaunggak. Gapu dayta iti boyfriend-mo. Ngem kanayonmo koma a panunoten a dumteng latta ti pannakapasakit iti makuna nga ayat. Ha? Ket ti rumbeng nga aramidem, ti mangaklon iti kinapudno a saannakan nga ay-ayaten ti boyfriend-mo. Ta talaga a kasta. Ket nalabit, saan nga isu ti para kenka. Ania? Mildred, dumtengto latta ti lalaki a maikari kenka. Adtoyen ti abangmi, Nana. Nasayaat unay. Ay, agurayka man, Mildred. Kasla kimmuttongka, a. Ha? Ania ti napasamak kenka? Nagsakitka? Saan, Nana. Wenno, nalabsikka? Wen ngarud, Nana. Ngem, okay-akon. Kasta a talaga, balasangko. Ngem dimo baybay-an ti bagim, a? Ta saanmo a bagay ti kumuttong. Maymayat met laeng tay medyo nalukmegka, Mildred. Kumustaka metten, Mildred? Nabayag a saanka a nagaw-awid idiay balay. Isu a sinarungkaranka. Nangyegak iti prutas ken lateng. Agyamanak, Tatang. Nagsakitka kadi? Kimmuttongka met? Wen, Tatang. Ngem, naimbagakon. Ay na, Tata. Insukat ngamin ti boyfriend-na, isu a kimmuttong. Bea! Ha? Kasta? Ay, kunak la ketdi no ania a sakit, anakko. Ngem dumtengto ti talaga a para kenka. Makasapulkanto iti mas nasaysayaat ngem ti boyfriend-mo a nangisukat kenka. Wen, Tata, kasta met ti kunak kenkuana. Ala, balasangko. Sika koman ti makaammo ken ni Mildred, ha? Wen, Tata, dikay agdanag. Mildred, anakko, sumarungkarkayonto idiay balay. Kayatnaka met a makita ni nanangmo. Wen, Tatang. Bea, kitaem ti masabatta. Ha? Ni Arnold. Adda kaduana a babai? Oh, Mildred, kumusta? Yam-ammok ti asawak, ni Jenny. Hello. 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 Sige, inkamin. Mildred, nagpintas diay asawana. Adayo a napimpintas ngem sika. Isu met la gayam nga insukatnaka, ta nagpintas ti nangisukatanna kenka. Uy-uyawennak kadi, Bea? Saan, friend. Ngem ibagbagak la ti agpayso. Adayo a napimpintas ti nangisukatan ni Arnold kenka. Nasairak iti nakuna ni Bea, ngem inaklonko lattan, gapu ta pudno a napimpintas ti babai a nangisukatan ni Arnold kaniak. Ket ita, in-inut a nalipatak ni Arnold. Ngem diak kayaten ti makiayan-ayat pay. Toy pagayammo, Mildred. Mildred, pagayamko, agyamanak iti daytoy a pakasaritaam. Tunggal maysa, adda naikari a para kenkuana. Saan a dakayo ti naikari ken ni Arnold. Ket masarakamto ti talaga a para kenka. Ken laglagipem met, saan nga importante ti kinapintas no di ket ti kaunggan. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Mildred a taga Nueva Vizcaya. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Nick iti probinsia ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat koma met nga ibinglay ti kapadasak ken ayat. Umadani idin ti kasangay ti best friend ko ken kasosiok iti negosio a ni Denver, ket inawisnak nga agpasiar idiay lugarda. Kunak no gagangay la nga okasion ken pasiar ti gagarami idiay lugarda. Diak impagarup a maam-ammok idiay ti babai a mamagpitik manen iti pusok. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Nick ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Agbalonka iti jacketmo, pare? Wen, pare. Narigat no agsakitak apaman a makadanonak idiay lugaryo. Wen a, pare. Saanmonto a ma-enjoy ti agpasiar. Ay, saan a mabalin a. Ita laeng a naikkanak iti gundaway a makapagbakasyon, masapul a ma-enjoyko daytoy a biaheta. Kangrunaanna, pare, adu ti babbalasang idiay lugarmi. Ha? Agpayso ti kinunak, pare. Ay, saanak a chick boy, pare. Apay? Mangnamnamaka pay kadi ken ni Hera, pare? Impalagipmo manen. Dimon dakamaten ti naganna. Pare, ag-move on ka ngaminen kenkuana. Nakalipatakon, pare. Nabayagen daydi panangisukat ni Hera kaniak iti sabali a lalaki. Sigurado, apaman a maammoanna a nadur-as itan ti panagbiagmo, pare, makisinnubian kenka daydiay. Ay, pare, dimo awaten, a. No awatem, tuktokak dayta ulom. Ania? Kunak la ketdin no asino ti bisita ni Auntie Daisy. Sika met gayam, Manong Denver. Siempre, nagawid manen ti kataeran nga insanmo, Ading Jera. Ay, wow! Dina inuray a siak ti mangibaga a guapo. Isu met la nga isu, adingko. Sika man wenno siak ti nangibalikas, guapoak latta. Isu a parehasto met laeng. Oy, Manong Denver. Yam-ammom met a ta kadua masimmangpet. Ay, wen gayam. Isu ni Nick, barkada ken boss ko. Ni Jaira, insanko. Naimbag nga orasmo, ading. Kasta met kenka, Manong. Saan a naibagbaga ni Denver nga adda gayam napintas a kasinsinna. Ay, no siak ti ibagbagam a napintas, saanak la a napintas. Nakapimpintasak! Ha? Angawko laeng daydiay, Manong Nick. Naangawka gayam, Jera. Pare, saan la a naangaw dayta. Sutil ken pilosopo pay dayta a kasinsinko, a. Delikado ngarud, a. Ania a delikado? Harmless-ak ania? Sapay koma ta kasta, ading. Wen ngarud, pare, sapay koma. Talaga met, nasingpetak. Ay na, uray no nakaturogka, insan, saanka latta a nasingpet. Sika a talaga, Manong Denver. Sika ketdi a. Ha? Uray nakaturogka, awan pakailasinan a nasingpetka. Ania? Pare, talaga a saanmo a maabak iti innangawan ti insanmo. Pare, mangal-alaak pay laeng iti buelok. Sige, panawankayo pay. Nadalusak metten dagiti siled a pagturoganyo. Mabalinyon ti mapan aginana. Ngamin, ammok a nabannogkayo iti biahe. Oh, pare, Iritokon ni insanko a Jaira kenka, ha? Isun ti asawaem. Ha? Sika met, pare. Damo met pay laeng ti agam-ammo ken insanmo, kastan ti ibagbagam. Wen a, pare. No mabalin la ketdi, apay koma a saan ngay? Saanka kadi nga agkapuy-kapuy? Iti daydiay a kinapintas ni insanmo, siguradoka nga awan kaayan-ayatna? Sika ti manokko, pare. Saanka nga agpaabak. Unaykan, pare. Kumaro manen ti kinamanagkantiawmo. No ni Jaira ti asawaem, pare, bayawkanton. Adtoyen ti pulutanyo. Ay. Ngem dikay unay uminum iti rice wine, ha? Amangan no mabartekkayo, ket saantayo pay a nangrabii. Ha? Ay, kua, bassit laeng, insan. Ay, wen gayam. Awagak kadin iti bayaw ni Pare Nick, insan? Ha? Ay, sika talaga, pare. Ha? Kaibagbagak lang a dikay unay uminum iti arak. Ngem, kasla nabartekkayo metten. Wen ken saan laeng met ti isungbatmo, insan. Ay na, Manong Nick. Ilaklakonak sa met daytoy nga insanko kenka. Saan met, ading. Ket no la ketdi agkinnaawatankayon a dua ket nasaysayaat manen a. Unayka metten, Manong Denver. Amangan no agbabawi ni Manong Nick nga immay ditoy lugartayo. Ay, saan. Sika man laengen ti mangarem kenkuana, insan. No kayatna, a. Kayatmo kadi, Manong Nick? Ha? Ay, pasensiaamon ni Manong Denver, ha? Talaga a kastakami no agaangawkami, Manong Nick. Happy birthday to me, pare! Wen, pare, happy birthday kenka. Ay, mapantayo man ketdi idiay karayan, pare. Kayatko man ti aglangoy. Wen, a. Datayo laeng kadagiti kakasinsinko a lalaki, pare. Kasta kadi? Kasla dismayadoka a nakangngeg a for the boys laeng ti papantayo idiay karayan, a. Ha? Oh, ammoka, pare. Mabainka laeng a mangdamag no sumurot ni Jaira. Kunakon ket, pare, kantiawannak manen a bigbigat. Adda la man ti rabii, ngem saanak pay a makaturog. Saan a sumina iti panunotko ni Jaira. Daydiayto met ngamin a Denver. Sangkayangawna kaniak ti kasinsinna. Napintas ni Jaira. Ay, ania kadin daytoy a marikriknak? Kayatmo kadi a pasiaren ni insanko a Jaira, pare? Bigbigat. Adda itaka manen a kunak. Apay ngamin aya a nagkapuyka, pare? Armemon ti kasinsinko! Sika met, pare. Amangan no ania ti kunaenna no armek a dagus. Kayat a sawen dayta, pare. Addan marikriknam para ken ni insanko. Kinapudnona, agayatakon ken ni insanmo. Apo! Yahoo! Pare, dika pukaw, a. Arakupenka man, bayaw! Ay, sika talaga. Welcome to the family, Pare Bayaw! Amangan no mangrabrabakka laeng, Manong Nick. Saanak a mangrabrabak. Talaga nga agayatak kenka. Amangan no gapu ta inyangaw kenka ni Manong Denver, ket kasta metten ti aramidem. Kasta met ti napanunotko idi. Ngem iti panaglabas ti aldaw a kaaddami ditoy, masiguradok nga agayatakon kenka. Manong Nick? Dika madanagan. Makaurayak no aniaman ti pangngeddengmo. Ngem mangnamnamaak a sapay la koma ta ikkannak iti gundawayko. Sige. Ha? Sungbatakon ti ayatmo. Ha? Oh, apay a kasla nakigtotka? Saanka kadi nga agang-angaw laeng, Jaira? Isunto met la ti papananna. Isu a sungbatakon a ti ayatmo. Manipud ita, agayat-ayattan. Uy, saanka met gayam a kapuy a, Pari Bayaw? Agingga ita. Kasla saanak pay la a mamati a kaayan-ayatkon ni Jera. Mamatikan, pare! Talaga ngata nga agayat kaniak ni Jera? Wenno? Wenno ania, Pare Bayaw? Amangan no binilinmo ni Jera a mangsungbat kaniak a dagus. Ha? Ay, uy, saan met a, Pare Bayaw. Talaga a desisionna daydiay. Sapay koma. Patiennak kadi, Pare Bayaw. Ay, inta man ketdi mamigat, ta intayo agpasiar idiay siudad. I-treat mo met a ni insanko, ita ta day sa Rio. Ha? Day sa Rio? Ket wen, kaayan-ayat met ni Jera, pare. Isu nga ita, day sa Rio. Ti umuna nga aldawyo nga agayan-ayat. Naks a! Pare Bayaw! Nakaragragsakka, a. Ay, ket wen a, Pare Bayaw. Ammom no ania ti imbaga ni insanko maipanggep kenka? Ania? Gentleman ka kano, ken overprotective ka pay. Dakkel ti respetok iti kasinsinmo, pare. Ken saan kano a nagkamali a nangsungbat kenka, Pare Bayaw. Dika madanagan. Pudno nga ay-ayatek ti kasinsinmo. Makuna a nabiit laeng a panawen ti panagam-ammomi. Ngem siguradoak iti riknak kenkuana. Agyamanak a, Pare Bayaw. Patiek a dinto agladingit ni insanko, ta sika ti kaayan-ayatna. Addanto latta siguro ti saanmi a pagkinnaawatan, pare. Ngem dika madanagan, ta saanko a pulos a pasakitan ni Jera. O sige, Pards. Sumurotakto met nga agpasiar idiay lugaryo. Unayen ta Pards a panangawagmo kaniak. Ania ngay ngarud ti kayatmo? No ngay love. Diak kayat. Ngamin, amangan no love ti awagmo idi iti ex mo. Ha? O, saanka a makatagari. Agpayso ania? Saan a. Uray saan. Diak latta kayat a love ti awagko kenka. Saanko met a kayat ti Pards. No ngay, diay laengen pangrugian ti naganta. Ha? Di pay ket Je ken Ni? Madin sa a denggen a. Ania a madi? Unique ketdi a. Letra J ken letra N. No pagnayonanta, mabalin a JN wenno NJ. Mayat sa ti napanunotmo, a. O sige, NJ lattan. Saan a love, kas kada sweetheart ken darling. Ta masiguradok, inyaw-awagmo dayta kadagiti ex mo. Kasla agselseloska, a. Oy, ex kon dagidiay. Saanak nga agselos. Dimo naawatan ti kayatko a sawen, NJ. Ania ti saanko a naawatan, NJ? Saanko a kayat nga agbalin nga ex mo. No man agbalinak nga ex mo, gapu ta asawanakton. Naawatam siguro ti kayatko a sawen. Umayka man ta rakupenka, NJ. Nick. Talaga a sikan ti kayatko nga asawaen. Awanen ti sabali pay. Wenen, mamatiak iti dayta nga ibagbagam, NJ. Naimbag ta naranaanka met laeng ditoy balayyo, Nick. Kinapudnona, agrubrubbuatakon a mapan idiay ili, Hera. Apay a nakapasiarka? Nick, saannak kadi a kailiw? Hera. Pakawanennak koma iti naaramidko kenka idi. Mabalin kadi nga agsinnubliantan? Ay. Kailiwka, Nick. Pasensiakan. Ngem addan nobiak. Ket planplanuenmin ti umadani a panagkasarmi. Ha? Saan. Saannak koma met a pasakitan, Nick. Makasapulkanto met laeng iti lalaki a talaga a para kenka. Sika ti kayatko. Sika ti ay-ayatek. Saan a pudno dayta. Ta no pudno a siak ti ay-ayatem, Saanka koma a simmurot iti sabali a lalaki idi. Nick, dakkel a biddutko daydiay nga inaramidko kenka. Ngem addaak manen iti sangoanam. Pakawanennak koma. Napakawankan. Ngem saan a kayat a sawen dayta nga agsinnublianta. NJ. Ay na, NJ! Nakair-irot metten ti panangarakupmo kaniak. Agyamanak ta inayatnak. Dapadapenka man? Amangan no aggurigorka. Ah? Apay nga agdramdramaka, ah? Nagkitakami itay ken ni Hera. Diay babai a nagpuskol ti make-up-na a kanayon nga umay ditoy balayyo a mangbirbirok kenka? Ammom, idi nagsaritakami, naamirisko a sika a talaga ti pudno nga ay-ayatek. Dika man. Huston ti panagdramam. Ammom, adda nagar-arem kaniak, ngem sika ti umuna a nobiok. Isu a saanak a naruam a makangkangngeg kadagita a sasawem, NJ. Maragsakanak a makaammo iti dayta. Ket tapno makasiguradoak a siak ti umuna ken maudi a nobiom, dumanonkamin idiay balayyo. Ta pagsasaritaantayon ti kallaysata. Ania? Amangan no ibaga ni Nana Nelia nga apuradoka a mangasawa? Isu ti kangrunaan a mangibagbaga kaniak nga agkallaysatan, NJ. Ha? Kasta kadi? Nagasatak ta kas kenka ti babai nga agbalin nga asawak. Kastaak met a. Nagasatak met kenka, NJ. Nicole, amangan no nalipatam diay nagpupuskol nga aruatenta? Saanko a nalipatan, Nanang. Ay, ipalagipko laeng ta naibaga da Jera ken Denver a nalamiis idiay lugarda. Nagmayat metten idiay lugaryo, Manong Denver. Natural ti aircon. No mabalin la koma a balonentayonto no agawidtayo ti nalamiis a panawen idiay, ay ket iyawidtayo a, Nicole. Padasem a, Manong. Ay, ngem, kitaem a, Nicole. Adu ti babbaro idiay lugarmi. Ay, pare, saan pay a mabalin a makinobio ni Nicole? Saanak a makinobio, Manong Nick. Makiam-ammoak laeng. Ta pilosopo metten. Nakasursuruam nga agpilosopo, Nicole? Nagsao diay nangisuro. Siak aya met ti nangisuro ken ni Nicole. Awanen ti sabali, NJ. Ha? Ay na, Nick, saanmon a pabasolen ni Jera. Amangan no ibabawina pay ti makikallaysa kenka. Ay-ayatek ti anakyo, Nana. Isu a diak agbabawi a makikallaysa kenkuana. Makunak a nagasatak iti babai nga inayatko, Mr. Lonely. Numan naliday ti pasamak kadagiti immuna a relasionko. Naan-anay met ti kinaragsakko iti sidong ni Jera. Nabiit laeng ti relasionmi kas agayan-ayat. Nupay kasta, ti ayat a nasarakanmi iti tunggal maysa ket patiek nga aginggat inggana. Daytoy man ti pakasaritaak toy pagayammo, Nick. Nick, pagayamko, inspirasion daytoy a kapadasam para kadagiti dumdumngeg. Nupay napasakitanka iti napalabas a pannakirelasionmo, ngem ita, simmangbay ti talaga a para kenka. Ket naragsakkayo itan. Ala, kablaawankayo, ket agyamanak iti inka panangibinglay iti kapadasam. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Nick iti probinsia ti La Union. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Jenny Batiwan ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.